peh lo lai. Member sawsawh simi deacon zong si lomi pastor zong si lomi member sawsawh caah hin nuva i ṭhen hi a poi tuk maw silole a sual cei ko dah? Bawi Jesuh nih nu le va cu ṭhen lo ding bak kha a ti ko. I pastor cu pastor cu phung Khrihfabu nih an hei khiah ca khan a si i Khrihfabu nih khiah lo te khan Pathian Bawipa nih a khiah ciami ah khan nupi le va hi i ṭhen hrim hrim lo ding hi a si ko. I ṭhen awk a tlak tiah a ruahmi cu padang ngai duh nu dang ngai duhmi dah ti lo cu tiah Baibal nih chunchiat a kan chiahpiak i cu lo paoh cu ma cu hmanh cu ka ruah tawnmi cu Baibal ah Bawipa bia ah cawn awk a tlak ngai ka timi cu Hosea le nupi kong Bawipa nih a chimmi hi oh si ngai tak Hosea nupi cu fa zong a va ngei a ngeih hnu ah padang ai duh va au ṭhan law tiah au ṭhan i nupi a ainak ṭhan i Pathian nih a umter peng a ṭhitter peng ka ruah tikah aw hihi Pathian lungput a rak si mu. Israel mi hna kong cawnpiak kha Israel mi hna Pathian nih umpinak kong cawnpiaknak kha a duhmi si nain kha a pin deuh zongah khan chungkhar nu le va kong hi khi tiang khi mu Bawipa nih ngaihthiam a kan fial ko ti kha ka lung ah khin a um ngai. Cun Lairam zong ah hin minung tampi kha bantuk a si ko nain aa ngaithiam i thih thlan ai thlakmi ka hmuh ṭhiamṭhiam hna. Upat zong ka upat ngaingai hna. Cucaah cun nu le va hi a zei a si hmanh ah i ṭhen lo hi kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Ṭhen lo hi Khrihfa nunzia ah intuarnak hi a biapi bantukin nupi thazaang chiami te le hawi lo lomi te kan inn hi kan thluachuah a si, kan ṭhawnnak a langhnak a si. Nupi hawi lo lomi te kan dawt tukmi te hi kan dawt tukmi hna hi pasal kan tlinnak a rak si. Cucaah cun hawi lo seh law hawi bantuk siseh law va dawt kha cu a si ta pei ruang kannih nih Pathian nih a kan dawt i ruang ngei loin a kan dawt bantuk khan kannih zong nih kan nupi le kan vale le hi ruang ngei loin ka va a si ca bak ah ka nupi a si ca bak ah ti kan dawt peng hna i thih thlan kan i thlak hi Bible nih Khrihfa mi hna a kan cawnpiakmi a si ko tiah kei cu ka hmuh ning a si. Si nu le va ṭhen hi Bible nih cun a kan kham taktak i asinain nihin tu ahcun nu le va ṭhen hi a tam deuh cu nihin ah hin hnarcheu ring lo hi vawlei cung nu le va hi an i ṭhen cang. Hnarcheu kan caw tuk cang. A tam deuh hi an i ṭhen i pahnihnak ai umnak, pathumnak, pali, panga ti khan ai thlenmi lawngte an si. Hi vawlei cung i ka theih tawk i nu le va ṭhennak nawl a pe lomi ram cu Philippines an si. Philippines hi anmah cozah hrimhrim nih hin nu le va ṭhennak nawl Tayawin in a pe lo. Philippines ah nuva ṭhen a um lo. I a sullam cu inn pakhat ah an um lai i an nuva kha anmah cu an i ṭhen cang. A dangdang in an it hnga. A dangdang in an ih ko zongah khan Tayawin in lung ah ṭhen a ngah lo cu inn khat ah khan an um peng ko. Mah kha zei ruangah dah Philippines cozah nih hin nuva ṭhen hi khon a pioh lo tiah cun Philippines cu Khrihfa ram a si. I cu Khrihfa hmanh ahcun RC an tam. RC an tam i RC cu Bible bak kha an i tlaihnak zawn ah khan a ti bakin an i tlaih i nu le va ṭhen phung si lo timi Bible cacang kha RC nih na tlaih i mah kha RC cawnpiaknak kha cozah nih a vun dirpi caah Philippines ah nuva ṭhennak nawl um lonak a ruang a si. Hi atu hi Philippine mi nih sandan piahmi cu cozah nih hin nuva ṭhennak nawl khunh kan piuh ko seh ti hi sandan piah ve lengmang mi si. Hi ka hei chim duhmi cu zei ruang dah nu le va kan i ṭhen lengmang tiah cun Bible kha khing kan ngeihter lo caah nupi le zong kha Bible nih khing a nenh hna lo, a ngaih hnawh hna lo, vale zong kha an ngaih hnawh hna lo. Kan duh ning i kan i umpiak lo cio cio ah khan ṭhenzai kan rel lengmang caah ṭhennak a tamnak a ruang a si. Member sawsawh kan si zongah, deacon kan si zongah, pastor kan si zongah Pathian hmai ka ai khatmi lawngte kan si ko caah nuva he nuva i ṭhen hi member ca a ṭhat lo ban pastor ca ṭhat lo bantukin member ca zong a ṭha lo, deacon ca ṭhat lo bantukin member ca zong a ṭha lo. I ṭhennak hmanh in a vung sual rihmi cu nu va nu nupi va ṭhi ṭhan le va va ngeih ṭhan ka si. An i ṭhen an pahnih te an thih a si ahcun cucu a va zia deuh rih. Cucaah kan i ṭhen i nupi dang va dang kan ṭhit chimchim ahcun cucu thil sual tuk a si ti kha vun langhter ka duhmi a si.